batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa ono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Kolonai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli. Tó Aung San Suu Kyi babote goto hailla ne fóru añí hóbor maze hoilam bála onorare. Ibáttu nalung yoga hoódde holiza biyaram óiye, ene ziyól hánar bútore. Ziín íbar partir manúic asé baár kúle, agor de asé NLD, Aung San Suu Kyi partir manúic ziín baáre neeliyére tará NUG háwai hukumot CRPH koi gorér. Ítarar torfóttu statement elaiyóre de asé, duniyare zanai diyé de asé, military de asé, dabai no gorér. Aung San Suu Kyi ttu de asé, nalung yoga óiye, holiza biyaram óiye, dabai no gorér, zeddúr gorá foré eddúr no gorér, mori gilé goi de asé, military hukumot zimmadar, wagaira wagaira leké dewa. Te yíanor mutaledde Zoom meeting or torfóttu hoódde hondilla, íba zeçé asé, bála asé, añára íbare dabai gorír, eén hoór. Buzón né? Ere halotor maze hákikot zana zadde, Aung San Suu Kyi biyaram ibáttu ar uçí no faribó. Kiyólla 80 bosór fara giyé hoilé manúic íba dóromor táile hoddúr táibo. Ar biyarame de asé, zur goríbo. Buzón né? Tóile íba nalung yoga hoódde, nalung yoga íba de asé hótara biyaram. Íba sintar biyaram, holiza biyaram. Buzón né? Tóile íba eçé uzu goni nai, yar age yó hoilam de asé. E buri ziyól hánattu mora nelaibó de íbare saiyó na mumike. Buzón né? Military dabai gorér hoilé yó, military moksod hono yían no, misá hotá zanadde military de arek zalem. Tóile íbare mari félaibar moksod. Buzón né? Mor kiyale, agami December or maze military de asé bút goríbo, ói uggwá elan goré de. Yar agottí buri mori zaibo. Hé, andaz gorá zadde, íbar de asé biyaramor hál loiyóre, ar military yó kucíc gorédde íba de asé zoldi gorí mori zaibo óilla. Ar de asé zennúa íba mori gilé goi, NLD uggwá party asé de, íbare de asé clear gorí félaibo, ar yó de endó de íba bút di no faribó, tiyai no faribó, íbare register no goré. NLD party, buzón né? Ar Aung San Suu Kyi ttu de asé, zindigi bór de asé, siyasot no gorí buli hoiyóre íbattú bon sai maggílo. Tar mani íbare be NLD party mitai félaibar moksod military ttu. Te íba eçé ziyól hánar bútore mori gilé goi, hód bohút miti zaibo goi. Te NLD party de asé ziín zimmadar ókkol asé, ín baár kúle na. Decór bútore kintu beggún dóri félaiye, ar kessú mori giyói. Buzón né? Tóile íba NLD party hoóde íba de asé, Aung San Suu Kyi party íbare de asé, sáf gorí Bormattú ebbare azai félaibolla, Borma military hukumot de asé, yían step yían loi dehá za. Tóile íbare ar dabai no goríbo né, duniyare hoito dabai gorí no hoibo né. Íba ziyól hánar bútore an gorí mora nelaibo dekibe. E buri mori zaibo. Buzón né? Sei ekkán hánde bicí bura gorí giyé buri íbaye, Rohingya koumore de asé genocide goríbolla buli ore order diyé de beçi íbaye. Ehón duniyaye zani faijje. Buzón né? Duniyaye zani faijje de íbaye order donor zoriya military hukumot asé moka faiyé de. Ar military yó íbaye order faiyé diyé military re. Ar dhákottu Moge military tela diyé. Iín bekkún buzíbar hotá bái. Moge military tela, ya, Moge military tela diyé dhákottu, ar dhákottu Aung San Suu Kyi zotó maze Rohingyare genocide goríbolla buli ore order diyé, ar dhákottu Mog Buddhist ókkolor thóuror party, Ma Ba Tha party hoódde híine de asé, Rohingyare de asé, genocide goríbolla, haçibolla, maribolla, nojuwan ókkol, Mogor Buddhist ókkolor, kúcokku gaing hoiyóre ítara de asé banai dikké. Ella oinno party no goríbo ítara hoi fare, hás gorí hono hókumot no aiya, thóure banaiye de, ete beci bák thóur ókkol. Kúcokku gaing hoódde íbar maze. Kúcokku gaing banaiye de sirif Rohingyare haçibolla, maribolla. Tóile iín bekkún ítara plan program gorí baade Rohingyare genocide goijjé de, goráiye de óiye de Aung San Suu Kyi. Buijjó né? Order di dibe. Buijjó né? Hín duniyai zani fariyóre, Aung San Suu Kyi re de asé, ziyán power intok goijjé de, lesti íbattú haçi félaibolla bout kucíc goijjé, duniyai hoóde, hé, no faribi. Duniyar kanun no íba, law no íba. Duniyar law mozin, kanun mozin, Aung San Suu Kyi r hókumotor okto maze, zettót maze Rohingyare genocide goijjé, hé, íba iye order di di goijjé de, íba zimmadar. Buijjó né? Bout saiye, no fare. Onorare añí hóbor maze torjoma gorí dilam. Ar dhákottu military re Moge tela di, Aung San Suu Kyi r order loi military Arkanot zaiyóre Rohingya ókkolore oli oli fara ókkol gíri rakí. Mog ókkol ziín de asé, aám búiya Mog ókkol asé, uá, kúcokku gaing banaiye de thóur ókkol, E thóul loi edde Mog ókkol goli goli Rohingyar fara fura diye, Rohingyare haitte diye. Baáttu military óli dóri dai no fare fán, buijjó né? Iín zaga bol zaga onora fúinno. Iín sáf gorí Rohingyare duniyaittú fúrai félaibolla, nosol hótom goríbolla, ei Buddhist thóur óite, military óite, Mog óite, iín bekkúne plan program banaiyóre dase iín goijjé de. Buijjó né, amar bái? Tóile iínore kiyamotor dine tó maf diya no zaibo. Kiyamotor agor dine tó maf diya no zaibo. Ó Rohingya ókkol nizor hók olla loror, nizor maa boinore zulum goijjé de, iínor bodola loibolla buli kucíc goró. Ar budi saini táikko, ekzon ekzon dase, tara lezi boine táikko, okto ibá gile goi, mumikka óite fare ar no aibo. Mumikka endilla time, endilla okto duniyait asé, Rohingyar uzur mail ide okto ibá ar moto endilla banai aite, ar iyattún ar double manúic kotol ówa foribo, cóhid ówa foribo, buijjó? Iya nuksan Rohingya ide durum maze, zettór maze duniyai sáñt der. Ze ze ham, ze zendilla party goriba goró, duniyai loi lobby goró, ítara goró, onora óile onora goró. Ar dase moidanor party zin asé, ítara bekkúne mili zuli zodi onora zodi hók olla loró dóile dunuwa mili gori faille aró beci betor. Toi añí yar age hoilam, bazi ókkol okto time zargói diba, ar lo no faiba okto. Ar motto enkilab ibá ainte, iyattún aró double Rohingya asé kotol ówa foribo, cóhid ówa foribo. Ar cóhid óibolla, kotol óibolla Rohingya asé yó hozon. Manúic dibe ki mari fele, iya Arkanor bútore asé de, indi Moge sang sang mari fele de, duniyar tuluwaiyóre de asé, hóborot to uçí de kissú kissú no de. Beci beci manúic ókkol mari fele, buzi no fari, beci buijjó né? Moge aijja foijjonto mara asé. Hás gorí endilla endilla fara ókkol asé, añárar fara hoiddé, házar házar bosór añárar fara iín Arkanor zominot, buijjó né? Añárar bafdada, bafdada. Ei añárar farar maze uggwá musolmanor gór nai, ekkán musolmanor gór nai. Farar maze Mog ani félai di félaiye. Buijjó né? Uggwá musolman nai ere ehón, buijjó né? Hás gorí yar age to hóbor hoi diya no maze onora fúno. Teknaf maze dóra to zodi 1000ttún beci, Kúzdenga, Yagainung, Budirongor háli manúic. Buijjó né? Budirongor háli re háli gorí félaiye Mog bagi. Ziyán hóbor maze uçí no ere bazi ókkol, buijjó né? Iín dec ide manúic to fúni dibo. Ei Mog bagi ókkole na media zaito de, na hín video goitte de, na hono kiyá goitte de. Buijjó né? Endilla halot Arkanor zominor maze Mog, Borma hókumote goijjé de, iyattún aró double zulum Mog bagi gorédde yián duniyar moto no aiyé de bazi ókkol. Iín bekkún buziyóre ó Rohingya ókkol ettefakot aiyó bazi ókkol, nizor hók olla buli loribolla kucíc goró. Aijje nosol nosol ókkol de asé, azadi faibolla kucíc goró bazi ókkol, okto ibá gile goi ar no faiba. Allaye añára, onora, fura Rohingyar koumore, koumor mehénnotore kobul goríyore, yián zalem ókkole hári Rohingyar hók yián abar wafes dilaibolla Allar hañse dua goró mor báiyain. Ar kucíc goró. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.